2024年元旦无平静，美国纽约州跨年活动结束时发生轿车弄人阵的攻击事件，上无有3个人死亡，9个人重伤，若嫌犯嘛重伤死亡。当地政府认为这毋是恐怖攻击。另外，伫加州湾元旦的早起发生捷运败马事件，有2只车厢着火，害交通受影响。纽约罗彻斯特跨年音乐会，初一透早拄结束，民众准备散场，一台福特旅行车突然冲向民众，结果弄到一台停伫路边的3辆旅行车，当场引起爆炸，造成3辆旅行车内一对翁仔某当场死亡，另外至少9个人受伤。消防人员将火拍发了后，伫福特车内驾驶库位发现10几罐的加速管。罗彻斯特警表示，35个嫌犯艾弗里犯了后受伤严重死亡。Although the motive behind the crime remains unknown, the conversations we've had with his family so far leads us to believe that Avery may have been suffering from possible undiagnosed mental health issues. 警方伫伊住的旅馆内找到遗书甲日记，初步判定是一件有模犯案，也毋过无发现甲恐怖主义相关的证据。Not how we want to start 2024. You know, you say you want to start with the bang, but not like that. 美国加州湾区的捷运系统 BART 伫元旦早起9点15分左右发生列车败马意外，阁有2只车厢着火，乘客表示先是闻到烟味，刷来就看到火光。So somebody behind us was like, just jump. So we just jumped in this outside, like Mission Impossible almost, but like not in a cool way, like in a very bad way, like scary. 列车败马造成双向交通停顿 ，BART 紧急透明修理，搁伫初二宣布恢复正常营运。上新调查情况显示，这一系列事故的原因，真可能是人为疏失。公司新闻监闻编译。